Pemirsa, hujan deras dan angin kencang mengakibatkan sekitar 29 pohon tumbang di Jalan Bypass Kota Padang pada Selasa 17 September 2024. Pohon tumbang juga menghambat akses jalan dan mengakibatkan kemacetan dari kantor Balai Kota Padang sampai simpang Rumah Sakit Umum Daerah Rasiden Padang. Sementara itu, Kalaksa Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Padang Hendri Zulfitar mengatakan sementara terdapat 29 titik pohon tumbang. Informasi selengkapnya akan dilaporkan rekan Rima Kurniati, wartawan Tribun Padang. Rekan Rima, silakan laporan dari Anda. Baik Justina dan Tribunas, hujan deras yang melanda Kota Padang pada kemarin Selasa 17 September 2024 mengakibatkan pohon tumbang. Terbaru ada 65 titik pohon tumbang. Jumlah ini bertambah dari sebelumnya yang hanya 29 dan data terbaru menjadi 65 pohon tumbang. Pohon tumbang ini tersebar di beberapa kecamatan seperti Kuranji, Kota Tangah, dan Bungus, serta mengakibatkan akses jalan baik antar kota dan nasional tempat terganggu. Dan akses jalan sudah kembali berangsur normal setelah tim BPBD Kota Padang melakukan pembersihan pohon tumbang tersebut. Beberapa akses jalan yang terdampak itu seperti Jalan Padang Painan di Bukit Lampu yang sempat putus dan pada sore kemarin sudah bisa dilalui. Kemudian di Jalan Kota, di Jalan Bebas, dan beberapa titik lainnya. Selain akses jalan yang terhambat, pohon tumbang juga mengakibatkan rumah warga terdampak, tertimpa pohon tumbang, dan kabel listrik pun juga terkena. Namun akibat pohon tumbang ini belum ada laporan korban jiwa. Dan pemerintah Kota Padang juga mengimbau masyarakat untuk waspada terhadap perubahan cuaca ekstrim yang terjadi dalam beberapa waktu ke depan. Begitulah laporannya, Justina. Terima kasih rekan Rima Kurniati, wartawan Tribun Padang atas laporan dari Anda. Selamat bertugas kembali. Pemirsa, kami tampilkan wawancara wartawan kami bersama Hendri Fiton, Kalaksa BPBD Padang. Baik, terima kasih. Kemarin siang ya, jam setengah 11-an terjadi angin kencang disertai hujan ya, yang mengakibatkan terjadinya pohon-pohon tumbang di seluruh Kota Padang. Yang paling terdampak itu di Kecamatan Kuranji, Kecamatan Kota Tangah, Pau, Padang Utara, Galung, dan sekitarnya. Jadi diperkirakan ada yang terupdate sama kita itu berdata itu ada lebih kurang 65 titik. Kemarin kita lebih fokus ke pohon tumbang yang menghambat akses jalan. Jadi hari kemarin semua yang menghambat akses jalan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.